Waalaikumsalam. Masuk. Hari ini Sarah nak cek sertifikat apo bae yang ado dan mano bae yang nak dipindah tanganke. Sarah cek dulu, Kak, yo. Ini sertifikat. Akta jual beli. Yang ini sertifikat tahun 1959. Kak Ferel, hampir dari separuh kekayaan Pak Abi nak diwakafke. Iyo. Iyo, iyo, iyo. Ini berkasnyo, periksolah. Kalau ado perlu apo-apo, kabari be kakak di depan. Oke, makasih, Kak. Ngapo cak mendung nian itu? Cerito samo CS ni kan. Maksud aku tu pacak ngasih masukan, Per. Dwi itu nak ke Lampung. Nah, kito jadi dak ke Lampung? Jadilah ke Lampung. Jadi? Iyo. Pas lah, berarti aku tu pengen ke Lampung jugo lah, banyak yang nak aku omongi samo Dwi. Tapi aku jugo nak ngomong dulu samo si Kiki, nak izin jugo. Oh iyo, iyo. Kan tau lah dewek, berapa minggu terakhir ni ribut terus. Yo, huru-hara nian yo. Iyo. Tapi kan sekarang aku tahu bahwasanyo Kiki itu betino yang baik. Dan memang kemarin tu lagi situasi yang cak itu, jadi kayak ego masing-masing tu agak tinggi, jadi emang agak ribut. Jadi memang kesempatan nian kito sekalian liburan jugo, maksud aku. Kalian tu jugo baik-baik lah, jangan ribut lagi. Tapi kan perumahan kito yang di ujung tu tinggal dikit. Tapi kan tinggal direnov bae, gek sudah ado yang mesen, cak itu nah. Ya, itu diselesaike dulu. Jadi kito pergi kagek, katek lagi urusan-urusan gawean. Siap. Ya, paling kagek aku suruh tukang tu ngaweke, nyelesaike, kito ke Lampung bareng-bareng, cak itu maksud aku. Oke dah. Sudah. Berarti aku duluan dulu, Per, eh? Ya sudah. Per. Sip. Yo, Per. Hati-hati ya. Yuk. Nah, Wi, ini kalau sawah kito di Lampung cak ini, Wi. Beda kan dengan sawah kito yang di OI kan? Ini langsung dialiri oleh banyu gunung. Oh, berarti dari pucuk situ, Bi, eh? Iyo, jadi dak payah-payah lagi kito nak ngangkut-ngangkut, nak nyiram-nyirami banyu. Oh iyo, gek dulu kau ni ngapo ke sini? Dak ini, dak katek kabar-kabar, langsung-langsung be datang ke sini, ngapo? Dak boleh apo? Boleh. Tapi Bibik tu agak bingung bae, karno kau tu jarang kalau nak ke sini, kalau dak katek yang penting-penting nian. Aku ni nak liburan, Bi, ke sini ni. Soalnyo di kota tu lah penat nian kayak tu nah. Lah, mak mano dengan kuliah kau? Cak itulah, masih kuliah. Cuman ingat lagi lah nak wisuda. Dak lamo lagi lah. Kau tu bener-bener lah, Dwi, kesian wong tuo kau. Bukan lemak kau pikir nyari duit, kau nak main-main ke kuliah kau. Kau tu jangan dulu mikir ke yang aneh-aneh, eh. Kau dak ini nian. Aku ni, Bi, sebenernyo lagi galau. Ngapo? Iyo, Bibik tau kan anaknyo Bi Tiara itu nah. Nah, si Asi, ngapo maksud kau? Iyo, Yu Asi. Jadi, Bi, sebenernyo aku lagi deket samo lanang. Lanang itu tuh dulunyo pernah punyo hubungan samo Yuk Asi. Nah, laju? Tapi Yuk Asi tu dak galak samo lanang itu, Bi. Aku jugo sebenarnyo dulu dak galak samo lanang itu. Cuman, yo namonyo perasaan seiring berjalannyo waktu. Lamo-lamo, yo kami tu punyo perasaan. Karena Yuk Asi tu dak pernah, Bi, dulu tu ngehargoi Kak Ferel itu. Yo, kau dak biso cak itu, Dwi. Asi tu kan sepupu kau, misan kau. Kau baseng-baseng be ngembek-ngembek, pacar misan kau embek. Kau dak mikir apo perasaan Asi? Bi, aku ni bukan ngambek pacar misan, bukan jugo aku ni ngerebut pacar Yuk Asi, bukan. Lanang itu tu lah sampe bawa wong tuonyo untuk ngelamar Yuk Asi. Tapi Yuk Asi tolak mentah-mentahan keluargo besak mereka. Terus sekarang saat aku lah punyo hubungan samo Kak Ferel, terus Yuk Asi sudah dicampakke oleh lanang yang di kota sano, dio nak balik samo Kak Ferel. Egois kan itu namonyo. Memangnyo Ferel tu begawe di mano, cak kau ngebet nian? Samo lah, dio punyo sawah jugo cak Bibi ni. Banyak tapi. Wong tuonyo tapi kan. Kau tu nyari yang bener-bener, Dwi. Kagek lanang itu dak katek gawe, kau lagi sekolah lagi dak bener. Tapi, Bi, dio tu tanggung jawab wongnyo. Yo, walaupun dio belum begawe, dio belum punyo gawean tetap, tapi dio bakalan berusaha kok untuk kami, untuk ngidupi aku kageknyo. Tanggung jawab itu sekarang, Dwi, di mulutnyo kan. Kau kan dak tahu kalau kau lah berumah tanggo kek cak mano. Kau jingok bae dio dengan Asi modelnyo cak itu. Asi tu pasti ado alasan lain ninggalke Ferel. Alasan ngapo Yuk Asi ninggali Kak Ferel, Bi? Karena Yuk Asi milih lanang di kota itu. Dan dio dak tahu ternyata lanang di kota itu cuma nak manfaati dio bae. Dan dio lah ninggalke Kak Ferel yang baik nian cak itu. Terus sekarang tiba-tiba giliran dio lah ditinggalke dan dio lah dicampakke oleh lanang itu, dio nak balik lagi samo Kak Ferel. Dak biso, Bi. Dio dak biso lah ngeganggu hubungan kami. Ai, sudahlah kamu beduo ni. Dak katek yang bener nian, eh. Kagek lah, eh. Kagek kau baru ketemu cak mano lanang cak Ferel tu. Bibi nak tahu nian kagek mano yang namonyo Ferel tu. Uji dio sih nak kesini kagek, nak nyusuli aku. Yo karena kami, yo kami punyo raso, Bi. Yo jadi dio berusaha lah buat nemui aku di sini. Ya sudahlah, kagek kau bawakke dulu Ferel tu ke Bibi. Bibi nak jingok dulu. Bibi pengen tahu nian Ferel tu yang mano. Iyo. Sudahlah dulu, Dwi. Aku nak ke sano dulu, nak nyingok kebon dulu. Melok. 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 Itulah, hati-hati, melok. Kagek kau nyampak, jangan melentik igo. Nah, jadi malam ini spesial Eko ajak Kiki di sini. Dan memang semenjak Eko balik dari Malaysia kemaren, Eko dak pernah ngasih surprise romantis kayak ini ke Kiki. Dan mungkin memang momen malam hari ini, jadi kayak Eko tuh pengen ngomong samo Kiki. Eko janji idak akan nyakiti Kiki lagi, idak akan marah-marah lagi samo Kiki. Dan masalah biaya hidup, kito cari samo-samo. Dan kagek ke depan jugo, usaha kakak samo Perel, insya Allah kito biso bejalan pelan-pelan. Amin. Dan ke depan jugo, kakak harap kalau memang kakak masih ado hilap sekali duo kali, mohon Kiki ngerti. Karena kakak tuh bukan marah sebenarnya sama Kiki. Kakak tuh sayang sama Kiki. Ya. Siap, Kak. Terima kasih untuk malam ini, Kak. Aku terharu nian. Aku belajar untuk jadi bini yang baik untuk Kakak. Aku belajar idak bakal ngelawan lagi, idak tekak bantah lagi. Mulai sekarang aku jugo nyesel, Kak. Setiap Kakak marah, aku selalu nyimbat omongan Kakak. Insya Allah, untuk kedepannya aku jadi istri yang lebih baik lagi, Kak. Untuk urusan anak, kita usaha, Kak, sama-sama, Kak. Iya, nah, ini dulu, by the way, sayangnya kita ni lah lamo berdua. Oh, iya. Pernah selfie sama kakak nih. Oh, iya, Kak. Selfie dulu kita berdua, sayang. Selfie juga tuh, kakak. Selfie. Nah, ado jugo foto samo kakak. Jangan wallpaper dewean terus. Becantik-becantik, agek bini kakak ni digodai wong. Eh, Kak, tambah belagak kakak ni ternyata. Iya. Kakak ni nyesel galak marah-marah kalu tau bini secantik ini. Baru sadar, Kak, eh. Iya. Selama ni kemano bae mato kakak ni? Iya, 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 sudahlah. Pokoknyo kito buat jangan sedih-sedih, jangan marah-marah. Iya. Kito nikmati malam ini. Capek, Kak, marah-marah terus, Kak. Capek. Iya, iya, sudah. Sudah, serah aku lah. Aduh, duh, duh, kuatnyo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dwi, ado Asi datang. Apo kabar, Asi? Duduk, Si, duduk. Baik, Bi. Alhamdulillah, baik. Jangan nak vlog macam itu, kan. Asi, Dwi, kan datang ke sini nak liburan, kan? Jadi kamu beduo dak boleh ribut-ribut, ya. Ya sudah, sekarang bawa tasnya ke kamar Dwi. Dwi, ajak si Asi kamar. Cepatlah. Dak, Bi, Asi nak kamar belakang bae, Asi nak dewean. Sudahlah, kau kan lah besak, ngalah, eh? Ya, apa ya, sudah, cepatlah. Dwi.